Yo guys, it's your boy King Ginger Cream de la Cream, Intona Kings, and this is your number one show. Khokha mntanami, bathi sifuna ama-coins, sifuna ama-coins. Sifuna ama-coins, sifuna ama-coins. It's a Baby King. Another day, another dollar. Hey yo guys, mangilana in front of the camera, kusuke kunezindaba ezishisa bhe. So ngino my sister lana, uyangikhalela. Uthi kumina, "King Ginger, I subscribed on your channel at King Ginger TV. Ngiyayibuka ikhokha all the time and ikhokha ikhuluma nami because I have this guy ongikweletayo and I need my money. And you are the only person that can help me to get my money." Yabona abantu besibengithemba kanje, vele ngijabule bafethu. It's your boy King Ginger Cream de la Cream and this is Khokha Mntanami. It's Bibili King. After the break, I will show you my sister, but for now, tell a friend to tell a friend ukuthi siya subscribe. Khokha! Hey guys, as you all know, bafethu, yonke into esiyenzayo bafethu isemthethweni. Today I arrived with my new ride. As you can see ukuthi ngihamba ngani namhlanje, ngihamba nganali iveni lasekhaya, iveni likababa omdala uBhekucele, likababa elikamkhulu uBhekucele leli iveni. Zoom zoom zoom. Sifuna ama coins bafethu. Let me bring in uVuyokazi. Uzokwehla la ivenini ngemuva, azosichazela ukuthi kwenzakalani mfethu ngendaba yakhe. Vuyokazi, cela nimehlise bafowethu ngeveni, cela nimlethe, cela nimlethe. All the way from there. Oh, yes. Sisters, unjani? Ndaphila, njani bhuti? Ngiyaphila bese. Yonke into right? Ya, yonke into right bhuti, right wena? Ngi-right. Sisi wami, ngicela utshele wonke umuntu Vuyokazi ukuthi why usibizile and zithini izindaba zakho. Oh okay, ndibize ubhuti Ginger ukuthi andincede because kukhona ubhuti lana, ubhuti wacela ndimnikeze iweave ngedeposit, which is iweave yayingu-22 inches, ingu-22 inches, i-price yakhona yenza i-2.2. So wena udayisa ama-weave wena, sisi wami? Ya. Ndidayisa amaweave nje vele. So ubhuti acele ukubhatala ideposit ye-1.1, then athi uzobuya ayibhatale i-1.1. Okay, it's fine. Then abe ndixelela uba yi-birthday ye-girlfriend yakhe, so ufuna ukumenzela something because ugirl uhlezi emnceda, emenzela zonke izinto. Okay, it's fine. Nam ndiqomba ndiyamzama, ndimfakele kwi-paper bag, ndithini, ahambe. BekungoJanuwari ngoko, so ndimnikeze uguy ahambe. Emveni koko kwahlala lahamba ixesha, ndimane ndimfowunela, ndicele nebrother yam because lo mfana ndimazi through ibrother yam, yitshomi kabrother wam. Ngoku ndiyamxelela ke ngoba yeyi, ndiyayifuna imali yam kaloku kule tshomi yakho because ngoku ayisapick up nee-calls zam. Athi ke nako khe ndizayizama ngokwam. Ayizame nyhani ibrother yakhe, ibrother yam imfowunele, ayifowunele le tshomi yakhe, nakuyo ingazipick up ii-calls because iyayazi uba very well ndifuna imali Imali yam. yakho, ya. Ewe, angandiniki ke uguy. Ndiqomba, oh, okay, it's fine, ma engandiniki ndizokwenza another option. Which is this one. Which is this one. So ndaqomba a mandikhale uKing Ginger, nguyena yedwa umntu ozondilungisela le nto because kaloku uguy akafuni nemali yam and I need it. Bafethu, I want to tell you one thing, Bafethu. I'm happy, Vuyokazi, that you chose me to be the right person ukuthi ngikwazi ukuthi ngikusize. Asidlali la ekhaya. Asidlali nje mfethu. Yabona sengibonile kakhulu abantu becabanga ukuthi ngiyadlala when we started this. We are not playing. So sisi wami, I will make sure that imali yakho uyayithola. And imali yakho izobuya. So usilethe lana ke today. Uthe iyo le ndawo la sowazi ukuthi sisondelane no my brother khona. I will give you my phone ukuthi umfonele. So into engizocela ukuthi uyenze kumina Vuyokazi, uma umfonela ngicela ukhulume naye kahle. Ukuthi hayi, ucela nje ukumbona with the calm, yabona, manner so that ezokwazi ukuthi akulalele aphume because as you said ukuthi wena naye bese ningasathethi ncam, uyayibona leyo nto leyo? Yeah. So I think it will make a beautiful difference ukuthi sikwazi ukuthi sisizakale kanjani. So ngizokugayila khuzana, ngizokunika ifoni manje and then uzokwazi ukuthi umfonele. Ngicela ukhiphe ifoni yakho, ngicela ukhiphe ifoni yakho khona sizokwazi ukuthi udayile. As you all know, guys, I told you I'm driving this big van behind me and we are protected. Ziyakhala, ziyakhala. As you can see, bafethu, yonke into esiyenzayo i-legit, inakekelwe ngisho amaphoyisa. Oh, ukapteni uNdosi, angithi akahambe vele. Okay, masuyidayilile sisi wami ke. Uzocela uyidala. Yes, uzoyidala uma usuyamfonela. Uyifake speaking. Hey yo guys, I told you. Angenzi izinto just for ukuzenza but zi protected nangamapolisa. Amapolisa. Sister, ubungajoli wena nalo mfana kodwa? A-a, bengajoli naye. Manje indaba wavuma ukumnika u-22 inch? It's because of kaloku befuna usurprise ugirlfriend yakhe and ndaqoma mandim-assiste. Hello. Hello, unjani? Ngiyaphila. Ngiyaphila. Ukuphi? Ndifuna ukukubona. Uthi ukhuluma noVuyiseka. Ngapha eJozi ngapha. Oh, okay, ukhuluma noVuyokazi ke. Yeah? Ukhuluma noVuyokazi, that's why ngicela ukukubona. Ula ngaphandle. Angiyazi ngala ngisebenza ngakhona, ngisebenza ngila ePortugal. Ya, ndila ngaphandle, ndiyeza ngoku. Okay. Oh, all right ke, sharp. Sister, indaba nikhulume nalo mjita ngathi uyamthanda noma ngathi nike najola? Azange sajola kaloku. Manje indaba ube Ndenzela into yoba angandibalekeli because ndiyabazi ubutsotsi bakhe. Immediately nje eva ivoice yam uzawubaleka nemali yam, kanti ndifuna imali yam kaloku lo mfana, ndizodlala yena kuseGoli apha. Okay sister, singaya kuzoqhama ngalana vele. Ya. Ngizocela ukuthi kube uwohamba phambili, ngizokulandela ngemva mina. Uzokhuluma naye ke, ukhulume sokuzwa. Ukhulume. Mina ngizolandela ukuthi umqala uma ufika kuyena ubumqala nje. Umtshele indaba zakhe, ngiyakungena nami, hambela phambili ke mntakama. King Ginger, cream de la cream bafethu. Khokha bafethu, khokha bafethu. Hey, my sister ngathi unama feelings ke nalo mjita fethu. Indaba fethu amboleka imali engaka. Kuyenzeka phela. Ayi. Asambe sister, sambeni, sambeni, sambeni. Kanti asifiki la siyakhona. Ndakubamba ke, mgulukudu womfana. Sister. Ndim lo. Sure. Uyaqonda? Awuthemba khamba kahle fethu. Ndim. Ugrand fethu. Kuthi kade undiowisha imali yam. Sister, hayi, khuluma Kade kahle. undiwisha imali Angithi yami. ngilana ngizokusiza. Yimini? Ndilapha ngoku. Yes. Ndilapha ngoku, ndizofuna imali yam. Awuthemba ngithi uyamazi my sister ngithi. Intombazana wakho ndithi iyayithwala iweave yam, ipholile yona. What about imali yam? Manje why fethu ungakhokhi imali? What yeweave, about fethu? imali yam? Because iweave uyayithwala, uyayithwala umntu wakho iweave. Wonwabile, wayisurprise, akayazi uba wayisurprise yangetyala. What about imali yam? Ndicela imali yam. Why wenza Edward. kanje? Edward, ndicela imali yam. Kuthini ukwenza kanje? Ngikuchazisele. Kuthini Ithi ukwenza ayichaze, ithi ayichaze sister. Khanichazele. Ayichaze Edward. Ya, iweave kasisi vele ngayithatha, anyali ne. But usisi ish khona langa lelo me and his brother we are yabo singabo achoose yabona. Ngafika kulokabo lo mntana yabo angimtholanga. Obvious khona imali yakhe yala angiyazi na ubhuti wakho uthanda imbumbi. Ngamnika imali. Oh. Elokhu njani yabo eka Eka my sister ukuthi eka my sister yabona. To cut the story short, mamela, to cut the story short, sagcina sesiyetshwaleni. Oh, wena nomalume ngemali kaVuyiseka. Ah, bese ngemali yami, umalume yena asala sekuyashaya yonke. Ndingenaphi apho? Ungenaphi fethu? Ndingenaphi apho? Ungenaphi? Iweave wawuyinikwe ibrother yam noba ndim? Ngizoyikhipha le. Wayinikwe ibrother yam noba ndim? Wo. Edward, khawunikeza imali yam, khawunikeza imali yam, Edward, imali yam, imali yam, Edward, Edward, imali yabo yam. uyahlanyisa uma Imali yam, imali yam. Bheka my brother. Ndize ndabiza uKing Ginger for uba unikeze imali yam. Buhlele Maka unganiki. anti How many angiyalapha months? imali yakho. How many months unganikeza How many imali yam? months? Ucinga uba ndizodlala wena mna? Ikhiphe Ndinalo futhi ixesha lodlala wena ngemali yam. Ima wena awuthemba wena kanhle. Ndinikeze imali yam. Wena sister- Andizudlala wena, Edward, imali yam. Sister, ngicela ukubuza mina umbuzo owodwa. Ngicela ukubuza umbuzo owodwa. Edward, Yebo my brother. yindaba mfethu wena wenze lo my sister Slim mfethu? Why umntshontsha, uyatshontsha ukutshontsha phela lokho okwenzayo? Why umtshontshela? Uyambona uzenza ngathi akakwazi ukuthetha lo mntu wayethetha phaqa efuna iweave lo. Akho nto engayithethi lo. By the time wawufuna iweave awukwazi thetha ngoba hayi. Edward, khuluma sister. Khome bra. Ungalwi. Andizudlala wena wena. Ungalwi, sister. Andizudlala wena apha. Mara nawe Cela imali Awuthemba yam. imali ke okungcono. Cela imali yam. Yazi lento Andizube ndithetha nayo into ende, ndifuna imali yam. Ngicela mfethu ukuthi silokhu senze lento ukuthi ibe simple. Imali my sister why ungayikhiphi mfethu? Anginankinga nokuyikhipha imali Awunankinga yami. unayo manje? Eish. Unayo? Kambe bekuyimalini? 1.1 uyayazi Angithi ukuthi kuhambe bekuyimalini. Where is wawundinike i-1.1? You know very well uba zange undibhatale imali epheleleyo. Why uzandibuza? Ngiwazi ama Why weave mina. why Wawuthe uzazenza ufuna ngelaa u-22 xesha inch ufuna nje. u-22 inches, wawungayazi 22 inches uba yimalini? Ah wena Edward wena ngathi uzodlala ngathi. Andudlala wena Edward mna. Andudlala wena. Siqukule yini mfethu? Tshini. Eish, okay. Cha ufuna siqukule yini mfethu phela sokuqukule mase ukuthi uzonza nje. Lo my sister ufuna imali yakhe asizelanga la ukuzodlala. Uyayikhipha le mali. Okay, angiphathi makuyafana ngiphathanga cash manje. So ndithini? Sinankinga nokuthi So ndithini? Whatever uzoyenza Edward, uba izandinika imali yam back. Uba izandinikeza imali yam back. Edward usebenzisa which bank ke? uCapitec uyazi kakuhle by the time wawunika 1.1 wayifake eCapitec. Awundazi ngoku. Awundazi? Ndisebenza uCapitec ke. Bring back my money. Mama mfethu uzofaka malini ke lapho and then ufake malini because ngathi uyayikhalakhalela nje nawe. Eish. Una malini la? Manje ngicela umuphe 500. And then enye later namhlanje. Yebo namhlanje. I-right noba unika lo 500. Ndizaphinda ndizoyilanda noKing Ginger because I know you. I know you. Awufuni ubhatala. Uyabona kanje uma ungafuni ubhatala, ngizophinda ngibuye noKing Ginger ngizofuna imali yami. Andisazi ubuya ndodwa even today ubungayazi bandizana awufuni undibhatala wena. Sokuqukula out yami, sokuqukula out yami. Imali yami sapha ndizawubuya. For le 600 ishekel ndizawubuya. Uzodlala wena. Sister uzomnika lokho number yakho la or usayi beneficiary vele khona la. Ndiyi beneficiary yakhe uzenza ngathi uyakhangela. Oh Edward ba clever too much. Usenayo ndikunike ngwenze ba wandisusa kwakwezo beneficials. Because awufuni nemali yami. Hayi ukuthi angifuni. Izafaka inamba yami. Faka ngoku. Hawu. Ithi number yakhe nje. Oh, faka ke imali. Ithi ngibone futhi uthi unamalini la. Ungaqamba manje uthi uno 500 kanti awunawo. Angangamnako lo 500. Hayi faka wonke lo 570. Faka wonke. Khothuluze wonke immediately khona izokhala manje lapha. Apha kum as now. Yonke. Suthetha Edward. Kudala ndikulindile ngemali yami. KuJanuary uphi? Ubani ngoku? July. Unazo iminzi zonibhatala. Yangenza iweave yo. Anaxesha lokwenziwa iweave. Andithi wawuyazithandisa enkazaneni yakho ngemali yami. So ndithini ke? Andizuyingena loo nto yakho mna Edward. Transfera suthetha. Wena sister kanti benithandana yini indaba lomjiji? Azange sathandana nothandana lo. Tshomi kabrother wam lo azange sacisha. Bendisenzela yena uba azive bhetele etshorini yakhe. Ngoku ndiqhela kakubi. Asoze ndidlale lo mntu mna imali yam. Anduzudlala wena. Ndifuna imali yam. Yeah. Thini? Imali yomntanam le mna ngezive ndiphayelelisana lam. So uba ndizomane ndidlalwa nguwe Edward, andizuyimela loo nto leyo. Ndawuthatha kwaloo weave mna kuloo ntombazana yakho. In fact andiwuthatha weave kudala ithwala indala ndifuna imali yam qha. Okay, manje ngasikhathini Edward? Ndifuna imali yam. Ngasikhathini? Ya ngabo sikhathi 7. 7 ebusuku. Ningalali mna Edward. Angeke ngilandelele. Ngomnye utywaleni onzima ke kwayena Edward angafika esetywaleni sizamthola phi? Samthola phi ebusuku? Ha-a, asizuhamba ebusuku Edward. Beka ixesha elisemini. Tshini. Okay, hayi ukuthi nizohamba ebusuku nizoyisenda. At what time esizawufika ngalo? Solanda imali. Ngiserious yazi Edward. Uze ngabo 3 ke. Yeah. Now you're talking. Sambeni. Sister, how do you feel njengamanje njengoba seku at least khona namasentshana asalile kunamasentshana asengenile lapho kuwena amancane? Yo, I'm very happy. I'm very, very, very happy. Manje sister, kodwa kawume ngikuba happy ngifuna ukwazi lana kwena. Wena no Edward kwenzakalani? Akuna needs. UEdward phakathi kwethu asinayo i-relationship. I-relationship esinayo yile yoba yena etsho mka-brother wam. So mna ndapick up from there. Otherwise asinayo enye relationship mna naye. Nimbone ngathi niyatholana kodwa. Asitholani enentloni just that uyayazi uqhela ukuya endlini benzele everything nebrother yam bonwabe kube mnandi. Ngoku unentloni because ndifuna imali yam. UEdward kudala ndimcanga. UJanuary uphi naphi King Ginger? Ekudala yazi. Uphi naphi uJanuary? NguJuly umuntu akakunikeza imali yakho. So u-expecte uba uthini? Hayi no nibuhlungu. So siswami ke before I let you go ngisacela nje ukuthi uyibongele kwi King Ginger TV na kwi Team Coca ngokuthi izinto zakho ngathi khona i progress so that sizokwazi nanokuthi sithi close the show. Okay, mandibulele kakhulu King Ginger ngokuthi ndincede ndifumane imali yam because bendizama ukuyikoleka uguy angazipick up ii-calls zam, but ndithe ndisofumana wena King Ginger. Ndiyathemba nabanye abantu bethunana abayibukelayo ishow bazalufumana uncedo because kunabantu abasityalayo esibancedayo bafike bene-serious issues when it comes to uba basibhatale bangasithathi serious. So ukhona ke ubhut King Ginger onceda abantu khona uba bafumane iimali zabo back. Masizeni bethunana, masizeni sizofumana uncedo. Ndiyabulela kakhulu bhuti wam. Khokha mntanami, thank you so much kuvuyiseka bafethu. It's about that time, as you all know, it's going crazy, it's going bananas, it's about money, it's about amachankura, it's about ama-coins, it's about the Mugabe notes, the Mandela notes, everyone's notes, and the King Ginger notes. As you all know bafethu, you know what we're grinding for bafethu, we're grinding for money, but ungayiboleki imali yomuntu and then ungayikhokhi, cause ma ungakhokhi uKing Ginger uzokukhokhisa, and uKing Ginger mesekukhokhisa kuzohamba nama-cocking pen ngoba thina sokushaya.